Ahellil 25, Psaume 25. Ahellil n Dawed. Ay Ameɣlal, ar ɣur-k kan i rriɣ tarwiḥt-iw. Ay Illu, fell-ak kan i ttekleɣ, ur ttneḥcameɣ ara, ur ttaḍsan fell-i yiɛdawen-iw. Kra n wid yettraǧun deg-k ur ttilin ara di leḥcayem, ma d wid ixeddɛen mebla ssebba ad nneḥcamen. Ay Ameɣlal, mel-iyi-d iberdan-ik, sseɣer-iyi ad ten-issineɣ. Ttawi-yi di tidet-ik, sseɣer-iyi, d kečč i d Illu n leslak-iw, deg-k i ttraǧuɣ ass kamel. Ay Ameɣlal, mmekti-yi-d di ṛṛeḥma-k akked leḥmala-k, axaṭer ttdumun i dayem. Ur d-ttmektay ara lɣelṭat n temẓi-w, ur d-ttmektay ara lmeɛṣiyat-iw. Mmekti-yi-d ɣef ddemma n leḥmala-k, ɣef ddemma n leḥmala-k, ay Ameɣlal. Ameɣlal yelha yerna d aḥeqqi, daymi i yemmal abrid-is i yimednuben. Ittawi wid yunzen deg ubrid n lḥeqq, immal abrid-is i wid yunzen. Iberdan merra n Umeɣlal d iberdan n ṛṛeḥma akked nnṣaḥa i wid yettaṭṭafen di lɛeqd-is yerna ḥerzen lumuṛ-is. Ay Ameɣlal, ɣef ddemma n yisem-ik, ɛfu-yi ddnubat-iw, axaṭer meqqrit aṭas. Anwa-t wemdan-agi i yettaggaden Ameɣlal? Ameɣlal ad s-imel abrid-is ara yextir. Ad isɛeddi ussan-is di liser, ma d tarwa-s ad tewṛet tamurt. Ameɣlal immal lesrar-is i wid t-ittaggaden, iwakken ad sen-issefhem leɛqed-is. Allen-iw rṣant dayem ɣef Umeɣlal, issukkus-d iḍarren-iw si tcerket. Yeččur wul-iw iḍaq, ssukkes-iyi si ccedda. Wali-d ddel deg-i i lliɣ, akked lḥif-iw, semmeḥ-iyi akk ddnubat-iw. Muqel-d acḥal i ketren yiɛdawen-iw yerna kerhen-iyi am qeḍran. Ḥrez tarwiḥt-iw, sellek-iyi, ur ttneḥcameɣ ara, axaṭer d kečč i d taddarit-iw. Ṣṣfa-w akked lewqama-w ad ḥarbent fell-i, axaṭer deg-k i ttraǧuɣ. Ay Illu, fdu Isṛayil, ssukkes-itt-id si cceddat-is merra.